Turigeria sekta y'oburemi me county ya Kisii chingaki abaremi bagendete ko baba kweyarigania ase obwaki bw'echikura bwa director obwo bokagere goekerani gwa chitariki 23 cy'umutenyoyo nigo bono abaremi korwa ase ensema ya Bas Church electoral area banyara ko bagwesokia na koboria abaremi bamwabo banyara ko bagwesokia sobongeri tuko eri na kweneke muna banyara ko baba ko bachora aba director abarachiko bakoene kia buna banyare ko bagutingia obokoreri bwa ekemeli kyo asensemo eyo bagokwana na Ndizi TV nigo boigo banyara ko bakomwakera komo director Abel Kenyoru asokogendera gokoria buya ase abisi na boigo koboria anene serikali nyare ko bagegwe etigegwe sonania amono bochori obwo bokagere ko baboikirani gwase omutenyoyo Director ite Abel Kenyoru gesa so 2022 babairo kipindi ya kemo ukorera maajabu yo tuwarege kibera tuware kuriera anse kabisa otokiri mpaka 30 ya bonus omotienyo toke 24 ase igo director ntuna tuanjete na ana tuanjete onde bwensi ora chikorete sakasa ke totage tomoganeti oyu ara gosera bari mikiara oboremi negento giekoro gwege chabu abantu bagwe bukira mugondo igo ntotagete omoremi omo director ogoikabari mihange ekiagera director gesa asoa bo director bwaye oetie chitundu bari komanye mechandere sabaremi ase igo ne intune atotagete na ando ndete soya anya no nde ogatagete kora tonde asogo ja turubania kana to tagete como chora abera re tari babaremi twegeni nga obochor turachi gokora umutienyo sita gobora bobochor bwo maene na ende ubwaki ntutageti serikali esoro gotonyanya gosobe kiro muntu tutageti abale miboka bechorero mutare kito bakoreteki batagete egeko gereka tu amochore ni tuto kumwege na ngam gas kyau gotokorera obole migwito tutagete boboke na intuborore kana mune bisabu binde bikora kana mugori migwa urubuya eserikali eberare no bole migwito ntutochora muno kwani gwito gotagete abale miba minto mogote bebebo ntebaiga eserikali kamuranje mo basa wesana ni asichikura cy'omoremi omoremi nero bwata bakongwega tonga mugondo nabo igo mutige abatarekita bari abakoromo bare kurwase chaye yaito ndotagetia mangana ya ebina naende amune bimwaira koti yo totageta bachori bwa morembe no bwanchani abali mbaito teka babaigo ensemo yo korigereria na koringoria